Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Farusi Sakirin sebagai perwakilan dari kelompok Ki atas tim Quality Squad. Sekarang saya sedang berada di penangkaran lele milik anaknya Pak RT. Kita ingin memberdayakan masyarakat sekitar untuk membuat abon lele. Mari kita cek dulu untuk penangkarannya. Ya, jadi ini adalah penangkaran lele milik Pak RT.